Hola amigos, bienvenidos de nuevo con su amigo Christopher Ramírez. ¿Cómo están? Espero que se encuentren excelente el día de hoy. Sin duda, una de las cosas que debes de hacer antes de morir es hacer una fogata. Todos alguna vez hemos tenido ese deseo de hacer una fogata. Para que sepan, es la primera vez que yo voy a hacer una fogata. Siempre me lo imaginaba cuando estaba chico, lo he visto en videos, pero nunca lo he hecho. Hoy vamos a estar rompiendo barreras y lo voy a hacer. Lo primero que vamos a hacer para hacer una fogata va a ser conseguir madera, mucha madera. También tenemos que conseguir cartón, muchísimo cartón, para que le podamos soplar al fuego o también para usarlo y poder hacer la fogata más fácil. Aquí hay un árbol con mucha madera. Pero no podemos usar árboles, tenemos que ser cuidadores del medio ambiente. Pero ¿qué tenemos aquí? Hay un pedazo de madera, esa nos va a servir. Así que muy bien, tomémosla y ocupemos esta. ¿Por qué no? La madera delgada también nos puede servir. Un poco de hojas secas nos puede ser muy útil para prender la fogata más rápido. Muy bien, pues hasta ahorita tenemos muy buen material. Creo que con eso nos será suficiente. Es hora de partirlo para que podamos echar trozos y se prenda mejor la fogata. Pero antes de eso hay que buscar un poco de cartón, porque el cartón también nos va a ser de mucha ayuda para soplarle a la fogata y pueda prender más rápido. Puedes usar el cartón que sea, puede ser cartón de pizza, cartón de una pasta de cuaderno. Por ejemplo, yo voy a usar cartón de pizza. Hemos encontrado aquí un gran tubo de madera, palo de madera. Este nos va a ser de mucha ayuda por si nos hace falta. Cortemos esos pedazos grandes de madera. Creo que será mejor usar lo más común y lo mejor para no lastimarse el pie. Voy a usar un pico. Así es, esos picos que utilizan para picar cemento, para tirar paredes y todo eso. Parece ser que es suficiente madera, pero creo que nos va a hacer falta un poco. Vamos a cortar un poco más por si necesitamos. Esta madera es muy resistente, creo que así mejor la dejaremos y vamos a ver si nos alcanza la otra. Creo que por ahora sí estamos bien, espero que nos alcance la otra madera. Por último, una revista de TV y Notas que nadie lee. Ay, lo siento. Muy bien, ahora esperemos a que llegue la noche para que podamos empezar con esta fogata. Pues muy bien amigos, así de rápido se hizo de noche. Vamos a empezar con esta fogata. Empecemos con esto. Hay que poner unas pocas maderitas para que se vaya haciendo el fuego. Pues ya tenemos mucha madera de este lado, así que vamos a empezar haciendo una pequeña fogata para que empiece a salir el fuego. Así conforme empieza a salir el fuego, empezamos a poner los pedazos de madera más grandes y así ya se va incrementando la fogata. Les voy a dar un consejo: si su fogata no prende muy rápido, lo que deben de hacer es poner aceite como en servilletas y ponerlo así al fuego, prenderlo y rápidamente poner su madera y así va a prender. Aceite con servilletas o papel de baño les puede servir, pero como esta madera se prende rápido, yo así lo voy a ocupar nada más. Lo que sí nos va a ser de mucha ayuda va a ser un pedazo de revista, de papel, del que sea, para que empiece a salir el fuego y empezamos a poner la madera. Vamos a prender esto. Perfecto amigos, ya prendió la fogata. Ahora sí ya nos estemos sintiendo con un poco de calor porque hacía muchísimo frío. Aquí en mi ciudad ahorita está haciendo muchísimo frío. Ahora vamos a calentar un poco de agua para tomar un poco de café, disfrutar la noche, ver las estrellas, escuchar música y disfrutar el rato.
Pues como podemos ver ya está hirviendo el agua, así que hay que sacarla. Pues muy bien, ya tenemos el agua bien caliente aquí para echarle el café y tomar. Ahora un rico pancito para acompañar el café. Ahora sí, a disfrutar de la fogata y del cafecito y el pancito. No tienen ni idea de cómo se está disfrutando esto. Háganlo en su casa y sé que les va a gustar muchísimo. Les va a encantar disfrutar la fogata, su cafecito, historias de terror con amigos. En las fogatas normalmente pueden contar historias de terror, escuchar música, jugar algunos juegos divertidos, cenar o simplemente disfrutar el bello movimiento del fuego, ver el humo salir, admirar la hermosa fogata. Háganlo por lo menos 2 veces al año, salgan a acampar o ahí mismo en su casa pueden hacer la fogata. La madera la consiguen de cualquier cosa que ya no les sirva, una silla, una cama, un mueble. La madera se consigue fácilmente, no es necesario gastar. El fuego, todos tenemos fuego y pues comer algo que tengas en tu casa, no importa lo que sea. Lo importante es disfrutar el momento, admirar la fogata, el cielo, escuchar un poco de música y relajarse de las tensiones, del estrés y de las cosas malas. Por favor te recuerdo que si te está gustando este video, suscríbete aquí abajito en el botón rojo que dice suscribirse. Nada más le picas y te suscribes, así te van a llegar las notificaciones de cuando subo un video nuevo y te vas a enterar primero que nadie. Así que hazlo porque viene contenido muy bueno, videos geniales y sé que te van a encantar. Sí que estaba muy bueno ese café. Poco a poco se va terminando esta fogata tan bonita. Esas cenizas son las cenizas de los recuerdos que quedaron de esta hermosa velada, siendo ahorita más de las 3 de la mañana. Hermoso, ¿no lo creen? Espero que les haya encantado tanto este bello momento como a mí. Recuerden no perder la tradición de seguir haciendo fogatas con sus amigos, con su familia, con su novia, con la persona que quieran. Es muy bonito hacer fogatas de este tipo. Recuerden que se pueden suscribir en el botoncito de acá abajo que dice suscribirse. Nada más le pican y ya van a estar suscritos. Es gratis y no les cuesta nada. Así que por favor háganlo para que crezcamos como canal y sean más personas las que puedan ver este gran contenido, se inspiren y cada vez más hagan más cosas locas antes de morir. Compartan este video con sus amigos, denle like si les gustó, pero más que nada suscríbete aquí abajo. Disfruté mucho este momento de esta bella fogata. Esperen gran contenido, videos geniales y muchísimas más cosas antes de morir, porque para eso es la vida, para hacer cosas locas y divertidas. Un reto más superado, hacer una fogata antes de morir. Ustedes me van a acompañar a los demás momentos que están por venir, así que suscríbanse y nos vemos hasta la próxima, amigos. Bye.